Tervist, head sõbrad, on nädala kommentaari aeg. Olete mõelnud, mida viimases plaanis ikkagi tähendab see, et keegi on abielu rahvahääletuse vastu. Loomulikult tuuakse poliitikute poolt tüdimuseni välja otsitud argumente, nagu lõhestaks rahvahääletus ühiskonda ja kütaks üles ühiskondliku vastandumist. Kõige humoorikama argumendiga tuli lagedale Reformierakonna juht Kaja Kallas alles paar kuud tagasi, öeldes, et rahvahääletus olevat täiesti tarbetu, kuna mitte kellelgi polevat Eestis soovi perekonnaseadust muuta ning abielu tähendus mehe ja naise vahelise liiduna poleks üldse ohus. Vaid poolteist kuud hiljem koguvad juba rohelised allkirju petitsioonile, milles nimetatakse perekonnaseadust ühemõtteliselt diskrimineerivaks ja kutsutakse seadustama Eestis niinimetatud homoabielu. Sellele sekundeerib end poliitilise profiidi nimel aastaid konservatiiviks valetanud Eesti 200 juhatuse liige Margus Tsahkna, kes räägib Delfile, et perekonnaseaduse esimene paragrahv tuleks muuta selliselt, et abielu oleks kahe isiku vahel nende soos sõltumata, ehk seadustada tuleks nii nimetatud homoabielu. Siis kargab eurokoridoridest välja sotsialistide endine pealik Mikser, kelle hinnangul on Eesti perekonnaseadus ühtäkki puhas ebaõiglus ja tuleks kiiruga ümber teha. Ja üleüldse vaikne evolutsiooniline lähenemine kooseluseadustega susserdamine ja rahvale sealjuures jultunult näkku valetamine, et keegi abielu tähendust rünnata ja moonutada ei kavatse, enam strateegiana ei tööta. Mikserile sekundeerib omakorda näitleja Saar, kes teeb sotsialistide volikogule ettepaneku toetada niinimetatud homoabielu. Paemliberaalide leer on kindel. Tuleb niinimetatud homoabielu letti laduda ja kõik. Aitab evolutsioonist, nüüd on revolutsiooni aeg. Lühidalt öeldes, ma ei tahaks praegusel hetkel olla poliitilise ettenägelikkuse ja strateegiavaliku kategooria arvestuses Kaja Kallase nahas. Olgem ausad, veel totramat ja lühinägelikumat argumenti, et abielu tähendust ei taha mitte keegi Eestis muuta, oleks Kaja Kallasel olnud kaks kuud tagasi raske valida. Tuleme aga tagasi algse küsimuse juurde. Miks ultimatiivselt ollakse abielu rahvahääletuse vastu ja milles see tegelikult kõneleb? See kõneleb dogmaatilisest veendumusest, et abielu küsimuses on pahempoolsetel fanaatikutel ainult üks õige vastus ning teisi nägemusi, olgu nende esindajaks kas ühiskonna enamus, ei võeta arvesse. Vastupidi, kui vaja, hoitakse enamuse hoiakuid sordiini all, samal ajal massimeedia kaudu neid kujundades ja manipuleerides. Järele jäänud kangekaelse opositsioonilise seltskonna suhtes võetakse aga kasutusele tsensuur ja erinevad survemeetodid. See kõneleb ideoloogilise diktatuuri kehtestamise soovist, mis on samamoodi nagu abielu tähenduse muutminegi veel pool aastat või mõni kuu tagasi nende fanaatikute enda poolt metodoloogilistel ja strateegilistel kaalutlustel esialgu veel maha salatud. Ent õigel ajal ilmutab see ennast kogu oma revolutsioonilises looritamatuses, nagu tänased rohelised ja roheliste petitsioonid, mis taotlevad avalikult niinimetatud homoabielu kehtestamist ja abielu loomuliku tähenduse moonutamist. Rahvahääletuse vastased on oma põhiloomuselt liberaalse demokraatia usutunnistuse fanaatikud, kellel on vaid üks tõde, nende oma. Nüüd võiks tähelepanelik vaataja küsida, kas minul ja teistel SAPTK ja objektiivi inimestel pole lugu täpselt sama, ent ainult teises suunas. Põhimõtteliselt küll, ent oluliste kvalitatiivsete erinevustega. Olen veendunud ja katoliiklasena usun jäägitult, et mehe ja naise abieluliit on keskne, loomuseaduslik institutsioon, mille on sisse seadnud looja ise ning mille muutmiseks, labastamiseks ja moonutamiseks pole ühelegi inimesele ega riigile antud mitte mingit õigust. Et abielu on mehe ja naise vaheline niit, jääb tõeks ükskõik, kas seda revolutsiooni poolt hullutatud inimesed ja nende riigid tunnistavad või mitte. Ent usun ka inimeste vabadusse, tõelisesse ja radikaalsesse vabadusse, mis väljendub selles, kas inimene valib hea või kurja, kas ta laseb end eksitada näotute masside arvamusel, masside tarbeks loodud propagandal ja võimul oleva ideoloogia suunistel
või suudab ta käituda isikuna, persoonina, inimliku vabaduse tegelikust tunnistades. Olen täiesti teadlik, et rahvahääletuse olukorras realiseerub risk, et inimesed ei tunnista tõde ja rahva enamus tunnistab avalikult rahvahääletuse mehhanismi kaudu enese tõest ja hüvest ära langenuks, nii nagu iirlased tegid seda viimaste aastate jooksul 2 korda järgemööda. Esimesel korral nii nimetatud homoabielu küsimuses, teisel korral sündimata laste üsasisese tapmise vallas. On alati reaalne võimalus ja risk inimese, rahva ja riigina langeda tõest ära ja anda järgi revolutsiooni eksitustele. Tõe tunnistamine ja hea elu elamine on lõppude lõpuks privileeg, mille nimel tuleb pingutada ja kannatada, mitte masstoode, mis lõdvale sooneutraalsele biomassile Big Macina, Big Mac Truthina kandikul ette serveeritakse. Tõeni tuleb kasvada inimese, rahva ja riigina ja kui inimesed sellest kollektiivselt lahti ütlevad, siis tuleb neil leppida tagajärgedega. Lühidalt öeldes, antke võimalus Eesti rahvale end proovile panna. Vaatame, kes me sellised üldse oleme. Meile kõigile oleks see väga huvitav eksperiment. Sellist vabaduse käsitlust revolutsioonilisel kaadril pole. On dogmaatiline ja kitsarillanile klammerdumine oma ilmavaate külge, mis kuigi kuulutab isiku vabadusi ette ja taha, on tegelikult kammitsetud siinpoolsuse türanniast, immanentismi vanglast, kus tõelist vabadust pole, on vaid pimedate masside mõjutamine ja nende ohjamine ainsaks õigeks lahenduseks peetud eksituse suunas. Revolutsioon ei taha teile vabadust, ta tahab teie orjaliku kuulekust tema poolt ainuõigeks kuulutatud vabadustele. Tunnistades, et abielu mehe ja naise vahelise liiduna on muutmatu tõde, mida ei või väärata ükski rahvahääletus, sooviksin inimeste vaba valikut selles küsimuses. Need, kes kuulutavad aga isikuvabadusi katustelt, tahavad teile selle fundamentaalse valiku ära keelata. Kes meist tahab tõelist vabadust? Mina olen Markus Järvi, Objektiivi peatoimetaja.